ایوار باش تماشاوان میرومد دم عثمانی دا زوریتا میر بدرخان لزانینگاین آفوفای دا خونده بون هر یک جوانا به سر خو اکل بون روشنبیری ما کردا بون جبو کردواریا خو گلک خبات باش کری بون گلک تنگاسی دیتنه مال خو و جان خو جبونا کردواریا خو فدا کرن ام خلق کرد دیندار وانانن خوده وانا گشکا بر رحمه خوشا بکه نهاجی یک مدبه مامور آنجی دولمند به ام جکوکا خود روین ام به مقام خوا و مال و ملک خوا خورا دکن ام کردواریا خو خودی در ناکوین ام جی کردواریا خو فیدی دیکن کردواریا ما شرفا میه لی اوا باشه که هنک جمع دریا مالباتا میر بدرخان داد چن یک جوانا جی پارێزەر ئیبراهیم ئیلمسەڤەرە دەما ویدا بە حەزاران یەک نکاربوون di zanîngehekî da bixwendana mezinê malê zarokê xwe nedişandine xwendinê cîwanê malê karê malê dikirin hinek jîwan jî dibûn şevan û gavan dema zarokiya me da jî hê berdewam dikir dema birêz îbrahîm îlimsever dibistana lîsê da bû bavî diçe ber rehma Xwedê îbrahîm îlimsever şert û mercê wê demê da zehmetî di sala hezar nesed heftê û yeka da dest bi xwendina zanîngeha xwe İstanbulê dike û di sala hezar nesed heftê û pênca da diqedîne karê parêzeriyê dikir dawiyê da jî dev ji karê xwe berdide niha li ser kurdevariya xwe dixebite piranî li ser dengbêja disekine dengbêjî çavkaniya zimanê me ye û çanda me ye nevoyê Mîrbedirxan Celadet ji bo dengbêj Ahmedê Fermanê Kîkî kuştina xwe dide ber çavê xwe derbasî jora xetê dibe Ahmed Fermanê Kîkî dibe mala xwe niha parêzer İbrahîm îlimsever li ser dengbêjiyê da helbestekî çêkiriye êjmera bixwîne Xwedê kêmasiya kekê İbrahîm nedeme Kurda bi xatirê we Merhaba, gele temaşavan hêja niha min ser dengbêjiyê û dengbêja helbestek nivîsiye çêkiriye ez ê têk me vîdeo Salihê Bavo re bişînim Salihê Bavo mamoste ye gava dersê derdikeve naçe qehva naçe ser kaxiza naçe ser piştî nalîze dewsa vana çand hunerê dixewite vîdyoa çê dike ser kevneşokê kal bava ser dengbêjiyê ser helbesta yanî ser edebiyatê ser zimanê me dixewite em dibêjin mervê ha Xwedê jê razî bin bo vê yekî ez jî lê hez dikim mervê ha Qedirgiran gere merv be alîkarî ez jî min jî ev helbestan nivîsî ez ê tê me vîdeo wî re bişînim gere ez dixwazim merv be alîkarî vîdyoan kanala me abone biecibîne bişopîne eva ser edebiyatê em dixewitin zanin em bin asîmîlasyoneke pir giran re derbas dibin zarokê me zimanê xwe nizanin me xwe jî zarokê me jî merixê xwe inda kiriye em çanda xwe hunera xwe zimanê xwe bûne hinekî beyanî gere em gelekî min bixewitin jî me re bine alîkarî çav bine alîkarî ev çi em dinivîsin gere hûn jî bine abone biecibînin parve bikin sav bigîje cîwakê em çi dibêjin cîwak van mesajê me van peyamê me hilde hinekî hişyar bûn yekê ez dibêjim heçî kesê ser edebiyatê tişta zanbe kelama zanbe çîroka zanbe helbesta zanbe dîsa jî bira vîdyoa çêkin Salihê Bavo re bişînin em bîne ser mijara xwe dengbêjî dîroknas e ser bûyara dişuxile kar dike gava zilmê tîne ziman dila xemgîn xerab dike gava eşkê tîne ziman merva mest hestê dila tîk radike
ايش علما جي دردخه دلی مروا گش و شادکه گاوا مرف کو پیوا بردا خدای خو هزیده بیل باور دکه بشکه دنگ بیجی بنگان نخاشی کل دردانه مورا کاغذ لینوسکا زمان ما کردانه جار جار اوینه جار جار سرهلدانه آگری آزادیا نوروزا باوریا گلانه ناف چند هنری دا نخوره مزنا کشک برانه دنگ بیجی قید تاویه باهوز بارانه جمع عشقیه دکشه جناف دلانه عشقا دلی کس خوتی مبتلانه دنگ بیجا خوندنا شارورو بلبلانه دنگ ودانا چیابانیا قاشگریانه دنگ بیجی وجه دا نافداره لی اصلی هری جوره جوره که شیوانه یه به قافیه مقام ماجوره اوره بلق ودده بروز که کسکسوره کوربجاره سر دلادا رنگ ودده پسپوره کیجام دلی بش بیره دکه سیرا سوره دنگ بیجی هلا هنر دار هردم سرشوانه بلور بین هناسه تونگا دستا زارگوتنا devlevane گردزا زمان مدور دخه نشانگره نیچیوانه هستا جوش دکه دکرینه گالیانه پرکوناره مرا یادگاره میراتا کال باوانه دنگ بیجی بین آوراته باخچه گلانه جیوان نزانن هنان نسر ملانه سا کلام خلقی داویجن سه تکلانه نزانن زمان خوبا ببیجن سوز کلاما چند قولانه اوا سوچا سوچه وانینه سوچه دیباوی وانه دنگ بیش پاره خوشه دکن خود خملینن برنگاوا دست خودنه برگوی خود دسترین به دنگاوا دبین چا هبه مد عجبینن به چپکه به چپلاوا خود نخوتن خودکاری مینا مراجی روزه که نبیجن مالی آوا تلاشوانه گل دنگیش مقام نوروکا کلاما بریندار دکن دحشفینن به هفنکرنا پیواوا ام دبیجن ورن ام وان روزارا وی روزارا بن حمد السنة بكن حمد السنة زیده نکم نپی قربونی جل برگا گل دستنا اما را بخوتن جوان خوی بین ریزا مروی انسانا برا بزابن چیه تعما دنگیجیا گندواری چیه زوزانا گل سوسنا اگر جوان گل ننی کات پیجی بمرن دنگیجی یه واره هر گوره تکه و بن بیتونا نو حسنا سلام رز ورا